Muy buenas, esta es la prueba de un teclado 60% GK61. Los estabilizadores plate mount que lleva de fábrica han sido clipeados y engrasados y se han fijado a la plate, porque normalmente de fábrica tienen algo de movimiento y juego y se tienen que fijar bien. Los interruptores son Duroc Tactile T1 y las teclas son Taihao, están hechas en PBT en proceso de doble inyección y como veis son de color blanco y naranja.